Ni'n byw yn amseroedd lle mae menywod dal yn cael eu barnu am bod yn rhywiol, ond pa effaith mae stigma yn cael ar y ferched sy'n gweithio yn y maes? Heddi, rwy'n cwrdd â Hannah Elcock, pwy sy'n damthraig yn ba ac yn mam. Hello! Dyna mewn, Flwyddyn! Ti'n ma? Ie, ffaen gyda ti! Mae'n ymwneud â'r mwg neis i ti, ond mae'n chip yn y fe, ond mae'n ymwneud â'r sloth yn y fe. So Hannah, gallwch chi esbonio amdano swydd ti? Fi yn ddawnsraig yn bar o'r enw Coyote Ugly. Ie, tos angen bod ti wedi gweld y ffilm o gwbl. Ie. Mae'r merched yn damsio ar y bar, a maen nhw'n hynod o hyderus a fel really out there os yn rhywbeth. So mae fe'n swydd eitha rhywiol. Ydych chi'n cael ei beniadu am hwnna? Yn sicr ydyn. I mean, sy'n ni'n gweud celwydd sy'n ni'n gweud na. A beth i fi wedi dod ar draws yn bersonol yw gweud eich bod na rhaid i ddod mewn i'r bar yn sydyn reit yn cymryd eich bod chi'n berson israddol. Ond eto, yn nhw yw'r pobol sydd wedi mynychu'r bar, yn nhw sydd wedi dod mewn at y ni. So fi bach fel bod pam, just pam yn dwp, really. Be amdano teulu chi, achos ti'n mam, be maen nhw'n meddwl amdano swydd? Mae'r ogl i fi'n edrych yn y fe yn ogl fel diddani, it's entertainment ar ddiwedd y dydd. Mm. A na le maen nhw'n dod hefyd, ti'n gwybod, dwi ddim fel i fod yn rhywbeth CD neu twer israddol i wneud. Dwi'n cael na trwy'r amser mae pobl yn dweud be mae dad ti'n meddwl, be mae brawl chi'n meddwl, a dwi fel, dwi'r un person, fi dal just Jess, ond mae gen i swydd ma, a wedyn dwi'n mynd gatre, a dwi'r person, be mae nhw'n meddwl amdano chi. O, dwi'n meddwl na. Wyt ti'n meddwl, achos chi'n fam, mae pobl yn meddwl dylech chi cael swydd mwyaf parchus. Ond ydw i'n fam ifanc, ac ydw i'n, dwi'n fam dedicated ofnadw, ti'n gwybod Jacob yw'r un peth pwysicach yn fy mywyd i, dwi'n fan honnes, ar y reswm pam wy'n gweithio. Y moyn twyd ennill arian, a moyn gallu cefnogi fe, a twyd, neu'n siŵr bod e beth yn mynd heb ddim byd. Wel, fi'n edrych ymlaen i gweld chi mewn action ar y bac. Ie, yeah, braid ti ddylan, please. Oh, ddylan ar y bac, fi bydd yn lush. Cwrdd â Hannah hefi, a jyst gael mam ifanc ddim yn conformio i pwysau cymdeithas ac yn neud bywoliaeth o pasiwn hi a gobeithio bydd hwn yn ysbrydoliaeth i fwy ferched cryf i dilyn hi.